mong muốn bóng sai ngày mong muốn bóng sai kinh khả na làm ngã an nào ni khai mi krum cả yo bọn ba sinh lum ga rau sa ta kim tu miệt mang lang ngày sa rau sa dom sa cút niang an te mung da luana ateng sa nang rai nga matung go miệt krum lam sa matung go akiu pira matung go sa cút na ra matung go akiu pira Kristu mi mantau ke kingdom din so ramit madinga rayang go ngui pyo lam luna rau sa ta kindun nit mang lang ngai sa rau sa jom se put niang an te mong da luana ateng sa nan rai nga matung go miệt krum lam sa matung go